Trabzon Arsin'de yapımı planlanan Endüstri Yatırım Adası'nda ÇED sürecinin de tamamlandığı ve dolgu için teknik hazırlıkların devam ettiği açıklandı. 2000 dönümlük arazide inşa edilecek Endüstri Yatırım Adası'na 1 milyar lira harcanacağı ve birçok uluslararası firmanın yatırım yapacağı belirtildi. Yatırım adasıyla bölgeye Kafkasya'ya, İran-Afganistan hattına ve GAP bölgesi vasıtasıyla Irak-Suriye hattına da ticari alışverişlerin yapılabileceği veya sanayi ürünlerinin geliştirilebileceği ortak kullanım alanı sağlanmış olacak. Endüstri Yatırım Adası yaklaşık 3,5 kilometre uzunluğunda, denize doğru 400-500 metre, 1 metrelik derinlikte bir kara parçasından oluşacak.